Sacha, Aston, Nix les bastos, couche-toi. Ça peut arriver du côté de chez toi. L'une est à l'abri d'une balle perdue. On est trois queues, Agnières, Glatroute, Garges, Sarcelles, Villiers, Bois-l'Abbé, Cergy, Grigny, Paris, Marseille, vont en plein froid moisin. Montfermeil les Bosquets. Regardez, ici et là, l'histoire se répète sans cesse. Et on n'y peut rien. Ou plutôt au fond de nous, on ne fait rien pour que ça change en bien. Chien, hein? Si c'est toi-même, car c'est la rage et les pleurs de nos mères. Ouais, crier, une balle perdue ne porte pas de nom et n'a pas de cœur. Ok, gringo, l'amertume ravage nos cœurs. On pleure un frère, un ami, un fils, mais on ne remplace pas une douleur par une autre. Car les choses sont comme ça, Mino. Et même crier vengeance ne résoudra rien. Piller, saccager, écumer, brûler les voitures de nos voisins. Hein? Tout ça ne nous le rendra pas, n'effaceront pas les tristesses de ma mère. Frère, j'appelle au calme pour ne pas avoir sur la conscience d'autres morts. C'est pour quelle cause les mecs? Cette vendetta sanglante ne verra qu'empirer les choses. Ici ou bien là-haut, le coupable paiera tôt ou tard ses fautes. Le mal est fait et que sa mort serve d'exemple. Qu'elle arrête toute cette violence. Trop c'est trop, trop de frères se font la guerre de Brazzaville jusqu'à Valence. Eh bien maman, quoi qu'on en pense, je crois que les martyrs ne vont pas en enfer. Hein? Pleure plus, essuie tes larmes, ton fils est près du Seigneur. Nul, ne dans l'abri, non, d'une balle perdue. Nul, non, ne dans l'abri, non, d'une balle perdue. Balle perdue, c'est comme une tête sans visage. Un stylo sans encre, une veste sans manche. Un chien qui t'arrose sans propre descendance. Ouais, elle ne porte pas de nom, pas de prénom. C'est comme les vents sans direction. Une sortie d'autoroute indiquée, autre direction. SDF qui ôte la vie dans un règlement de compte. Mouvement de bande égale, guerre des gangs de son fils. Il n'est reste que douce sur son visage. Son cadavre sera remplacé par des cendres. Vendetta que le diable l'emporte aux enfers. Pourvu qu'il nous laisse les paradis aux enchères. Braconniers déguisant Kaira veulent revendiquer le mal par le temps. Les vrais lascars kiffent le sang et les larmes pleurent. La mer pleure. Crie au secours, alerte à toutes les communautés. Tous les jeunes sont concernés. Petits, grands, les solutions ne se trouvent pas au bout des calibres chargés. Tirer dans le tas peut commettre des dégâts. Des bavures sur des jeunes innocents. Toi, ça peut arriver du côté de chez toi. Présent mauvais endroit au mauvais moment. Ne dans l'abri d'une balle perdue. La vie de ce jeune homme est vaine de sombrer devant moi, je porte la peine. Les larmes glissent, accusant devant cette scène, la vie de recherche où se cachent les balles perdues. T'as vu, entendu, non? Maintenant tu connaîtras le cri de la rue qui le crut. À part le démon qui sommeille, repose en paix garçon et suis la voix d'éveil. Réveille, chut, écoute la voix de Dina qui te parle. Reparle, je fasse ton silence te fou. La balle perdue, la tire cachée, remonte pas au fond d'un filet. Enfilez vos gilets, la température, je déjà fait les amis. C'était sans effet incompris dans la médecine. C'est vous qui avez tué, je contre plus rien. Sale saison, avis de recherche, je contre plus rien. Tu connaîtras le cri de la balle perdue qui sait qu'a vu personne. Les yeux derrière la tête, que mes larmes emportent son âme. Le temps qui pleure ne cesse de mettre en flamme. Clams, assassin, au nom d'un PK. Clams. Nul, ne dans l'abri, d'une balle perdue. Nul, non, ne dans l'abri, d'une balle perdue.